Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый besmrtni, pomiluj nas. Tradicionalno svake godine u manastiru Sveti Nikita obeležava naš veliki praznik, srpski praznik, mislim i sve pravoslavni, Svetog Savu. Učenici škole Aleksandar Urdarevski pripremaju kulturni program. Tradicija je širom Balkana, a pogotovo u ovim krajevima na Skovskom Crnom Goru, da se ovaj praznik obeležava i započne sa liturgijom ujutro, a u toku dana produžava kulturni program i u susedna sela, a glavni događaj se odvija u selu Kučevište. Poslanica Svetog apostola Pavla Jevrejima, začalo 318. Jer takav nam prvosveštenik trebaše, svet nezlobiv, čist, odvojen od grešnika i viši od nebesa, koji nema potrebe kao oni prvosveštenici, da svaki dan prinosi žrtve najpre za svoje grehe, a potom i za narodne. Usvitnimo s ljubavlju, svetitelju Savi, srpske crkve i škole, svetiteljskoj glavi. Tamo venci, tamo slava, gde naš srpski pastir Sava, pojte mu Srbi, pesmu i utrojte. Sveti Sava, mudra glava, škole gradi djeca slava. Sveti Sava, naš je put, učio nas šta je trud, da se voli, da se zna, Sveti Sava, večna slava. Putem znanja, putem mira, svaka školja njega bira. Sveti Sava, svetlost nosi, svako dobro od nam prosi. Sveti Sava, mudra glava, srpska slava, večna slava, gde je ljubav, gde je vera, tu je Sava, tu je mera. Sveti Sava, školu gradi, i srce on nam radi, nije slova, svetlost prava, to je put koji nas vodi Sava. Sveti Sava, put svetlosti, Sveti Sava, tihi koji znanjem vode srpski rod, nema čime šireći blagom gradio put pred nama. U knjizi je naša snaga, u vrlini plava daga, koji uči taj slobodom biva, to nas Sveti Sava i uči danas. Zavet Svetog Save, ostavio je zavet jasno znanje da je put spasan, da se ljubav drugog čuje i da pravda uvek struji. Škola nije samo zid, već stil što gradi vid. Kroz vekove glas mu traje, Sveti Sava nas spaja. Ko u srcu nosi mir, taj je jači od svake sile. Znanje, vjera i dobrota, to je Savina lepota. Svjetlo znanja ne traži slavu ni moć, već istinu i dalje tog Svetog Sava uči nas da budemo bolji i činine.